chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hehˉ cawˬ hk'a gu chehˇ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ lo iˉ kaˆ hehˉ cawˬ k'o gaˬ la taˍ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ hehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hehˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ tuˬ ve awˬ htaꞈ ceh hpfuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve hk'aw iˉ kaˆ hehˉ peuˬ k'o, awˬ baˬ ve iˉ kaˆ daꞈ ve k'o hehˉ baˬ ve awˬ lawn k'o aˉ leh hk'a jaˇ leh. Morning. Good morning. Your customer, no swim today because the wave. Iˉ kaˆ hehˉ taˇ leh k'oꞈ e chehˇ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ lo laˬ ngaˬ hui tiˉ maˇ heˆ law. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ ve cawˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laˬ leh leˆ laˬ chehˇ ve law. LBC awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍriˆhkawˇ venˇ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Yeˍriˆhkawˇ venˇ lehˬ, chi beuꞈ Paˍlehˇsaˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve yoˬ. G'a mawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ lehˬ, Yeˍriˆhkawˇ venˇ hk'aw lo Saˍkehˇ taˆ e leh Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ law nyi taˉ ve hpaˇ leuˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍriˆhkawˇ venˇ lo cawˬ ve Saˍkehˇ suhˆ cehˬ hpaˇ leuˬ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aw lehˬ, awˬ hk'aˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ hk'aˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Suhˆ cehˬ hpaˇ leuˬ cehˬ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ ve hk'aw hk'oˆ lo, hk'aw hk'oˆ lo k'ai te ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'a leh, Yeˍriˆhkawˇ venˇ awˬ te leh nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve g'a hkanˍ ve hk'aw peuˬ hk'oˆ taˆ e chehˇ ve mehˍ. Chi ve oˇ mvuhˇ hpe hk'oˆ ceh caˉ hkeh lonˉ te leh ciˉ taˆ e chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aw peuˬ hk'oˆ taˆ e chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yawˇ beˬ kuiˬ lawˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi tuˬ taˆ e chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aw hk'oˆ lo, shaˍ lo cawˬ shawˉ ngaˬ meh htawnˍ, shaˍ lo Rawˇbaˆ hpawˇ, baˬ daꞈ hteˇ leh ngaˬ awˬ to teˇ hkeh ciˇ leh taˆ e chehˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ shu hkiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo shiˍ k'ai leh beˬ ve lawˇ ve yoˬ. Awˬ te chi lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ tawꞈ ma hpehꞈ la leh, Eˇliˇshehˇ aˉ lehꞈ hkaˆ keu leh iˉ kaˆ k'awꞈ mehˍ la ve k'oˆ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chi htaꞈ cuˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ leh, ti caˇ hk'a caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ k'ai chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Saˍlehnˍ venˇ, G'uiˬsha ve venˇ, daꞈ kehˬ ve venˇ tehꞈ awˬ meh laiˉ ceuˬ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ keu lo naˉ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ caw zuhˇ chehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Jeˍbuˍsiˆ chaw hui htaꞈ g'aꞈ bawˆ leh, laˇ venˇ awˬ baˬ lo g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh, Daˍviˆ ve venˇ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Daˍviˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ venˇ chi hk'aw lo bon yehˬ lonˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui maˇ k'oˆ, Aˍsuˇriˆ chaw hui maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, bawˆ yuˬ leh uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. BC 588 hk'awꞈ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˆneˍzaˍ lehˬ, laˇ venˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, hawˉ yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ tuˉ baˬ leh te luˬ taˍ ve yoˬ. BC 536 hk'awꞈ htaˇ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ awˬ co-e k'awꞈ gu kawˍ ve yoˬ. Eˇzaˍraˆ liꞈ leh Neˍhaˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. AD 70 hk'awꞈ htaˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ 13, ka naˆ ehˉ 31, 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo laˇ venˇ yehˬ miˉ hpeꞈ hiˉ hpeꞈ cawˬ ve yoˬ.